bene icyubahiro mwese bakristo muri hano bereye ku basaseredoti abihaye Imana n'abashingana b'abapastori namwe mwese rwaruka tugire Kristo kandi umugambi wa paruwase Mwika n'uwa kera
abepiskopi bigeze kuragizwa idiyoseze bose barigeze kuba biyumvira mwika, mugabo Imana itangira aho ishakiye, none umunsi uwo wagiye washika. Tuje rero kwakira iyo ngabire y'Imana, iyo paruwase nshasha ibyawe na paruwase Musenyi. Nkakengurukira cyane abo bose bagize uruhara kugira ngo ibyo bintu bishoboke, kuko ni Imana ica ku bantu. Ndakengurukiye cyane paruwase Musenyi, abasaseredoti bagiye barayiyobora, na cyane cyane abayoboye muri iyi myaka, hamwe rero n'abakristu batandukanye, ukuntu bitanze kugira ngo uyu munsi ushoboke musukunda. Ni ibintu rero twese biduha umwizero, nk'uko twasabwe n'abakristu ba hano. Iyi paruwasi tuyiragije umushaha Mweranda Gose wa Yesu. N'abakristu babisabye bakukira hano imwika cyangwa igisata cya Musenyi, bakavuga bati umushaha wa Yesu turabona ibyo watugiriye, turabona ibyo watumaniye. Mbere bakambara yuko mwaza muri igori iminsi yose kuwatanu wa mbere w'ukwezi n'ahari kure, mugatanga mbere n'abanyamusenyi mw'isengero ni Musenyi mugiye gusaba umukama. Mu byo mwasaba rero n'ibi birimo, mugabo kandi n'ibindi biri mu nyuma mubandanye musaba. N'akare Yesu aravuze ati muraza murasaba musaba ku izina ryanje muzoheza murongo. Icyo ni cyatuzindukanye hano, tugomba dushinge iyi paruwase yigenga, iyi paruwase yambabane kumitera imbere mu buryo buboneka n'ubutaboneka, maze cyane cyane umuryango w'abakristu w'umuryango w'abari mu Mana